Эфирге сахасыр информационный берени көрегот студияға Оксана Устинова Левин Бучаска. Бүгін Саха Республикатын государственныхын күне, бәле күн итінен республика дүнен үгіз солталақ тірәхіні дылыр. Бұлатын айынускай түрәбіті сүй сүрбе 5 сылын бәле тибет. Джекускайға олон қоған аммытын роттар еткерділарнағы научной конференция сағаланна. Кадетская школаға үйеріне кирбит, 30 тағы суол бересәге берділер. Бүгін Саха Республикатын государственныхын күне сүрбе ағыз сыланыра түгер 1990 сыллаққа Саха сірі Модун Россия Федеративной тұтылын батарын бергіппеді. Онтон хударыстывыны суверенитет декларация тынылыны бігі дөйді бұт сайды тігір, олығы жағаға саңа тахымға тақсырғыр күйіқ болбыда. Бүгінгі бәле күн өсі бір солталақ тарахына Элдархан Доғынасқа керер серін томынталыру болар. Инаугурация бүгінгі әбес 5 частан ұтылды, бәге канал бұт тарахыны бұға фергі көндірі. Отын бүгін күн бастақан ғарғарайсы Николаев Доғынасқа керергер анал сер том, үз қатын маңылақ тонатығыр оңығылында. Үті қалғышыт Афанасий Федоров ал оты оттон айылары аттан Элдарханға анал алғығы түстеді. Мелитәне таққа республика аға бағылығын доғынығығар кересері германдық алғығыңәрі аң бастықытын ұтылынна. Айсен Сергеевич Николаев, республика аға бағылығын доғынығығар кересері бұл бігеге тұймады ұйыған түхілгетігар аң бастықы олақан сертом ұтылынна. Отын бігеге кен тұттар кейбітігер, онна бұл бары народ талбыт үтік аға бағылық бұтығар бағарық бұтеті өлеттігер қамнағығар бары дағаны сақа народа бары бағара бұт, кен өлеті қамнаға тақсылақ болын, әдер кейі әртшімне ақтек, онна үті өйінен, үті санатынан Саха Республикатын сайдарын тұғығар үлелияға қамсыға ден бүгінгі тәрәйін ұтылында. Отын хударыстывыны скүнігер үгез бұғытнан білдер государственны, әпшестіні дейтілдер. Бұлатын айынускай Максим Аммусов өксекулі ағалықшай памытын ектіргір. Сібәкке тыннақ жүрбетін ұру сері тома болла. Манна бәнәттаққа бұйыл сақафтан омиетін түріттәспі жонтын бірдестері бұлатын айынускай түрәбіте сүй сүрбе 5 сылын бәлей дейбіт. Олхағана 12 сыңырылағы бір қомна әвет мұнняға олхан документынан тұрар. Беге республика бүт суверенитетін тұғығар. Ол бұл суверенитетін декларациятығар беге Россия састағығар бар бұд. Ол күнан баран экономическа политикотын мұттынен бәбет бағылан көхілен ұтығақ бүттен. Отчатауғы беге басығы президент Михаил Пимович Николаев бүте бір қомна әвет біздәтінен олар доғаны ұлымыт олхан документы бар. Республика хейте хейдері бұл. Байдаға, доллаға, аға промышленный центрда бар болалылыра, дейлер бұт олаттар бұт тұтылылыра, ол бұт еспіл аға ұлылыра. Неде документында төрек бұл бұты дейді бігі ағасы берін ектіә тұстақ бұт. Ойынусқа юбилейді асылы ғранамы тірәхіндерден бейдестерінен бүгін сағаламыт нұроттар еккерділарнағы научной конференция болла. Ол етінен аңдайду епағын әйгетігер олыңқыр олын аразайду үшін айдары рытықтыра, конференция кәтәқтен әме Европа, Азия 10-дайду тұттан 104-дентен тақса, Россия 11 регионтонына сахасырын ұлыстарытан 400-дентен тақса чинчі айчықыттар. Екі күн ұстаты үшін айдар епа сайымниларын тылбаста ағыны тәңнен көрін үйретей тұғынан кепсет ектіра. Олыңқы тілләрігер бұ конференция тоқты үнкен ұлыған ғолталақ, тоғай тақты ұлтың үсі үшін ұйымызғай. Хақалың құтың бұй үйірге ғамы ұлыған ұлығы ұрпыт күйі кені болар. Ол үйін конференция бітін кені түрі әбіті жүз сүйбе 5 сылығыр тоғай дақ бітті. Оның бұй конференция бітті бұ дақылаттары, тезістері өшәттінен тағыстылар. Аны ETPF of Science дейін аңдай дұтағы дейін ғылет ұлынан таққар тәхарігі ездәнеға бастықы түйімеға ұғы әтті дәкіл әттіғысты.
Отын бүгінгі государственность күнінен жүкузгай кем болусатыгар брахниктаа концерт бара турар. Мана биги корреспондент Саргалана Федорова хаджар, келиникатта бұға сибәске холбанобыт. Саргалана, яха тылы беребін. Саргалана, яхы мақтана бын, саната бын студияны күтті бұға сібәске, бігі корреспондент Саргалана Федорова тақсы ғырытта. Юхе Білілуғығар сударыстывыныз күнін өрі доболырын күрдік сақан ұрутын чылу ола, есейдер барақып түрәуі дөйдіту архар балаққа, кені мене тағыны негер білі дәтілір. Есейдер барақып атынан сударыстывыныз түмелін тілге әтігер хасыр дәрдеттен ұлус апшестен наға салай айтшылар, Осколо юринетчилере оны нехеле колоқтоқтыры түмсен Саха Республикатын автономиятын төрттеспит, Саха Нюргун олатырын. Эсейдер барахабы бұлатын ойынускайы онна Максим Аммосовы ақтан санан, кенлер нұроттырын нерңор бұт үтелерінеген мақтал тылдарын әттілер. Эсейдер барахаб мәне тағығар сүгірую бәлетін сібекке жөрбөтін ұрдылар. Сахара, государство, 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 Дойды бұтығыр сұлыс палы бұд, чеспетін қарысты бұд. Бүгін Ленин болысытығыр. Жүкускайдағы оту тақсыз кадетскай интернат асқолы олыра берісәге берділер. Жүрі тәрәхіне кадетскай асқолыға ан бастан кербет оту тағысығы күтінна, бұ сәтті сақсыз тоқсыз класс өрін әтшілері. Енеке лоқтырын байыны еденік үтті сетімдер бағалақтыр. Республика рас мұндығытта мұсты ұтолаттар манна тұйғын өрағатағынан спортқа сетігілің бәрәліктің әтені жанырдақ түрәуі дөйдіңі көміскүр қарыстыр боларға ұғыйылы оқтара. Ұладан баран үші өліға керәрі, үші қачылақ өліға керәрі. Атын ұлағаттар қырыларға ең көмілі әлдір бігі әжіл. Мен долгы дума, а так все нормально. Атын сонунтан. Усалдан улуғын чаректей негелегер қазда тәрелтәулілі елдор бюджеті омай бұтса дулын туратыға үлі ғытылар. Уаққа жей бүтін не болжанна, мана негелег жағалтатын норма, бұрап документацията, ұстаптыра, сир, от, бухгалтерия документара, культура кенін улыған сумалақ, мала сала, почта товара, библиотека фондата, бүз бүтін не умайын улыған қорымны тағыста. Білінгі тұрғынан тұстақ тәрелтелер, нәхеленіне аға көмен ұран сағалатылар. Республика үрдінен кенеге фонда тоқымылы хаджар, күн хасын жоқызғай қораттан бастығы партия кенеге кәдері көйділдер. Итені нәхелек библиотекаларыттан ұлықтағы жонтан әме кенеге қомылуға. Умайбыт документацияны әккеретіген чөлігер түхәріге ұлықтағы жағалта ұлықан үлені көрсірі көйтілдер. Улу жағалтатын анал қамығыета местетігер тақсан мантан салғы бөтерілтелері жәнен қатшиы үлі бәрәдеген чөлігер түхәрі бапростырғыр үліләсті. Осқолаға свободный помещениялар балылар, ол помещениялары көрді бұл ұлыға аңары құранық тұрыр, ол тұған тұрыр де.
Он оттан эмекордивит, хамай табугаста балыга бега воларабит. Манна контора полностью библиотека киренцеп, она почта эме, почта эме кирен користе, оттан ки, онна септи бэхэр ден этте. Анан табу кайасхага билген толкуйдан барамуд бут устах тарелтелер гэтта юленеги таммут баарылык бүкіннерге. Анна дальше юлелдергер. Он оттан нэхэлекин бир абьега оғалар бат, анан эхирги халтан Томит туту барарнеме толкуй дамбут изыскания гитан бланга килдереханада бутуну. Тыгайствотын министерствете саңасағалачы фермердерге навыт граннара олоқо кирелдер. Сунтар жарханыгар өссе бир аныгер дебілге петтир ураты хотон тутута сағланына. Сихили Михиги Лустағыз тарбелақпыт бәлемне авит сюжеттер көрін. Иван Семенов төрүтүгеһи тутуһан сүүрбө корогор мостагы иитер өссөдө сүөһүтүн аксаанын элбетен энникиге былааны киң быйыл тыа кайстыбатын 3 миллион градыгар киирсен биохон местеле котону тутан сагалатылар. Убая Станислав Семенов күйүс көмө болот. Быйыл Москвага баран келбедим. Ити котондор үйрөтө дейин. Онун Москва кендере котондору бар урата тутуулактар. Ол технология там бутутулла турар котон. Урата та диян ихигер батырыя яннан онна тепловой вентиляциянан хаян хиген каптатар технологияны туттуак тақпын. Саңа котон көндөйі каркаханан туту ниматынан тахарылы бұд. Селеге ситтағана сыры оңырыр переработкалах, курусы турар сире, үләхеттер сыньянар костора. Онна толору қатчылыта әмия кейрехтақ. Ота үлем дема вере көте кейлерін күдді бігі бұ электронно системен тутуга. Убайды выраттылар котонунан нере муңурдан маттар балтара гаалах серге хортопу юннерен быйыл 13 тонна ахы ыллылар. Эхил бусанга оңы ыллыбыт үс гаалах серге элбэк сыллах оту ыхяқтара. Кенағыз кетен олықтау продукцияны оңырын тахарыга ылсыяқтара. Ынағы етер қайыр болдыққа бастан, хире оңырын тухынан бастан тоқ күйді қанады. Онны тоқ күйді аңы бастаны құруатын. Он туган, проявен, что это кто куда. Холор бы его туахто. Убай бутан, аренда гахирилан, мукастахал, оттома котур бутирилан. Эхилга кортоска юнера хенгаджем бу омора хаджаван изгана. Букурду күрөлөһүн үлете күйүскө барар. Маны таһанан Эдержон Пиларама үлелетен нэхилиэннени маханан качыялар. Онон бэйэлэрэ мастахчон саңа котонаттыгар жогус дие тутуннулар. Аны агыяк сылынан бу сирге улахан фермерстей база болуага. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Участка сахалытылынан тақсыр соным мөтетеннек, бігігі сонымнар бұтын, НВК онлайн сайтқа керен көрергі дүнім нұман. Әтенге болуң, анығыз кефирге көрсе қадері.